بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда баркизе бокьун буго Ражаб моцӀ нужеда. Аллагьас баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батаги. Аллагьас нилъеда гьоркьоб гьуинлъи, вацлъи щуабизе сабаблъаги. Гьединго нилъеде тӀаде бачӀараб унти тӀолго Дагъистаналдаса тӀаса босизе сабаблъаги. Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги, халатги гьабеги нилъеда Рамазан моцӀги бихьизе. Жакъа бицине бокьун буго, хириял диналъул вацал, дагьабго нилъего заманалъул къимат гьабизе кколеб заманалъул. Нилъее Аллагьас кьун бугеб заман, гьелъул нилъеца къимат гьабизе кколеблъиялъул. Нилъеца асхӀабзабазул заман босани, нилъеца мисалалъе кидаго лъикӀал чагӀилъида харачун, асхӀабзаби рукӀа, аварагзаби рукӀа, вализаби рукӀа, нилъеца мисалалъе гъов нилъее мисаллъун руго. АсхӀабзабазул заман нилъеца босанани, гьелъул заманалде нилъ ракканани, нилъеда бихьула, нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесухъе Къуръаналъул аятин рещтӀанани, асхӀабзабаз гьеб бицун, киналго асхӀабзабазда гъоб аят лъалеб бугонаниги, жидерго мажлис бугеб бакӀалъ кибго гьеб Къуръаналъул аят гьез бицунаан. Ай, гъоб заманалъул къимат гьабун. Жидеего Аллагьас кьун бугеб заман гӀадада биччалароан. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб цо лъикӀаб гӀамал букӀа, яги хӀадис букӀа, гьел асхӀабзабаца гьеб жидерго данделъаралъуб гьеб мажлисалда гьеб бицинчӀун толаро. Гъодгъус киназдаго гъоб рагӀараб бугонаниги. Киназдаго гъоб лъалеб бугонаниги, всё равно гъоз бицунаанила гъоб. ГъодагӀанги гъоз заман гӀадада, заманалъул къимат гьабуанила гъоз. ТӀадегӀанав Аллагь Къуръаналда абулеб буго: «والعصر». بسم الله الرحمن الرحيم. «والعصر». Аллагь гьедулев вуго заманалъе, бакъани заманалъе гьедулев вуго Аллагь. Ай, Аллагь живго гьедулев вуго заманалъе. Гъодин къиматаб жо гъоб заман букӀинчӀани, Аллагьас гьеди гьабилароан гъолъие. АсхӀабзабиги жидерго данделъаби мажлисалдаса риххулароанила леб къокъаб леб сура цӀалун гуронани. Гъоб заманалъул къимат Аллагьасул гьеди гъоб суралда жаниб букӀиналъ. Жиб-жиб Аллагьас бижараб жоялъулъ, жиб-жиб щурулеб жоялъулъ гьелъул заман буго. Жиб-жиб жоялъул заман буго. ГӀалимзабаца абулеб буго, инсан гьев чи заман вугил. Гьев чи заман вугил. Мисалалъ, нилъеца абуна гьанже гьале парта. Гьаб щиб жо, гьалъе определение кьола нилъеца кин, тӀехь тӀад лъолеб жо бугин гьабин. А инсанасул абулаго гӀалимзабаца, жиндир инсанасул определение гъоб, инсан гьев заман вугил. Гьелъие жиги цӀикӀкӀун баян гьабулеб буго ХӀасан аль-Басрияс Мингьажул ГӀабидиналда, гьес абулеб буго: «إنما الإنسان بضعة الأيام، كلما انقضى يوم انقضى منه». ХӀасан аль-Басрияс хъвалеб буго, хӀакълъунгун инсан гьев заман вугил. Гьев заман вугила лела. Гъосул гьеб заманалъила гьев чӀвала вугила, гьеб заманалъ гьев кванала вугила. Гъоб щибин араб жо? Сон араб заман, мисалалъе босун. Сон ана нилъер заман. Гъолев жиб-жиб секунд, минут нилъер гӀумруду ина букӀун. Сон къо ана нилъер гӀумруду, нилъерги буго, башвайги буго нилъер гӀумруду, заман ахирги буго. Нилъер гӀумруду сон къо ана уже. ЛъикӀалдалъун гьеб уматайин, квешалдалъун уматайин. Нилъеца кин тӀобитӀ уматайинги хай. Гьелъ абулеб буго ХӀасан аль-Басрияс, чи, инсан гьев заман вугил. Жиб-жиб секунд, минут нилъер гӀумруду уна, ина буго, гьеб заманалъ нилъ чӀвала руго. Гьеб заман лъараб мехалъ нилъер ахирги бугоха. ТӀадегӀан Аллагьас гьеб Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Жинца инсан вижанила загӀипавлъун. ثم جعل من بعد ضعف قوة», абулеб буго. Жинца гьавунила гьев инсан загӀиплъиялдаса къуватлъиялде вачанила. ثم جعل من بعد قوة ضعفا абулеб буго, وشيبة. ЦӀидасанги жинца гьев къувалъиялда вукӀарав загӀиплъиялдеги вачун, херлъиялде вачанила хъахӀлъиялдеги. То есть, нилъ рижараб мехалъ, нилъеда лъала, нилъеда гӀолохъанчи кӀудияв чиясда кӀвараб жо гьабизе кӀоларо, нилъ загӀипго рукӀ. Гьелъ абулаго Аллагьас инсан жинца загӀип гьавижанилан авалалда. Гъода хадуб къуват гьавижанила дилайла. Гъода хадубги загӀип гьавичанила, херлъиялда вижанила дилегъов, гьединго хъахӀлъиялдеги. То есть нилъ хъахӀлъулеллъиха, херлъараб мехалъ. Щибизе гъоб абулаги Аллагьас? Авалалдаса бахъараб нилъер гӀумру ищун гьениб къимат гьабизе кколеб заман, гӀолохъана заман буго, гьоркьохъе заман. Херлъараб мехалъ чиясда кӀоларо гӀолохъанлъидал вугев чияс гьадаб жо гьабизе. Аллагьас гьитӀингоялдаса нахъе нилъее лъун буго заман, нилъ заман вуго. Нилъее заман инаб букӀуна. Нилъее заман нилъеда чӀезабизе кӀолеб жо гуро. Жиб-жиб минутил, секундил нилъеца къимат гьабизе ккола. Кин нилъеца гьеб заман, сон къо нилъеца тӀобитӀана, кин тӀобитӀаб жо-жоялдаса нилъеда лъала. Гьеб заманалъ, хириял диналъул вацал, нилъее щибха гьабулебги? Щиб гьабулебги заманалъ? Гьеле нилъ рижана, гӀолохъанлъи бачӀана, херлъи бачӀана, херлъи нилъеда лъала, чӀахӀиял чагӀазда хасго лъала. Херлъараб мехалъ чиясул щиб букӀун? ЗагӀиплъи, кӀвахӀаллъи, гьединго чиясул канлъи уна, гӀинкълъи бачӀуна. ГӀолохъанлъул гӀадлан кидаго чиясул гьумер цӀвак-цӀвакун букӀунаро, чиясул гьумер букӀ-букӀуна. Заманалъ чиясе гьабулебги жо. КӀолиха гӀолохъанлъудал вугев чияс херав чиясда гӀолохъанлъудал вугев жо гьабизе? КӀоларо. Гьелъ нилъеца гьеб къо бачӀинеде, нилъеца нилъего кьун бугеб, хӀанчи бугеб заманалъул къимат гьабизе ккола. ХӀанчи бугеб заманалъ нилъеца минут-секундалъул къимат гьабизе ккола. Ахир къиямасеб къоялъ гӀадамазул хӀатӀал щуризе гьечӀила. Цо бакӀалъ чӀаралъуса щуризе гьечӀила гьезул, гьезда гьикъун гурони ункъо жо. ТӀоцебесебгила гьеб Аллагьас гьесие кьураб гӀумру заман, гьес кин тӀобитӀараб гьеб? Аллагьас гӀумру дуй, гьесие аваласа бахъараб заман хвезегӀан гьес гьеб кин дуца гьеб тӀибитӀараб? Нилъеде цӀехезе бугеб. КӀиабилеб гӀолохъанлъи гьев чияс кин гьес гьеб тӀибитӀараб? Пайдаялдайищ, чиясе зарал гьабулайищ? Гьединго Аллагьас кьураб лъай гьев чияс кин хӀалтӀизабураб, кин гьев чияс гӀамал гьабураб гьеб лъаялда? Гьединго Аллагьас кьураб боцӀи-мал, Аллагьас кьураб гьеб боцӀи-мал гьес кин тӀалаб гьабураб гьеб? ХӀарамалъ нухалдасанищ, хӀалалалъ нухалдасанищ гьес гьеб тӀалаб гьабураб? ГӀолохъанлъи, хириял диналъул вацал, нилъеда бокьараб жо гьабизе кӀолеб хӀал буго гьеб. Жакъа хӀанчи цо чиясе ракӀалде кканани, нилъеда кидаго бачӀун жо ракӀалде как, мисалалъе, херлъидал итак балилаха, мисалалъе. Гъов чиясе ракӀалде кколачӀо, херлъизан хутӀизе вугевищ гъов, гьечӀевищ? Гъоб заманалъ херлъизан вачине вугевищ гъов, гьечӀевищ? Гъолъул пикру гьабулечӀо нилъеца. Яги цо чияс абуг, мисал, жинца Къуръан цӀализе бугинха, цо хӀанчи регӀула гьечӀо дун, ну, заман бачӀине гьелъие абуг. Гьелеха гӀемерал чагӀи руго нилъер чӀахӀиял чагӀи цӀалун, Къуръан цӀалун. Гъозе цӀехани лъала нилъеда гъоб. Гъозе цӀехани лъала нилъеда гъоб, кин бугеб хӀанчищ бигьа бугеб, гӀолохъанлъудагощ бигьа букӀараб гъоб гьабизейин. Гъоз жакъаги абула бетӀер ккун, огь, гъоб гӀолохъанлъийила, заманалда гьабичӀилаха гьаб, заманалда гьабичӀила гьаб. Гъодин бугонаниги, жеги чӀахӀиял чагӀи кӀи-кӀи очкаби лъунцин цӀалулаго Къуръан, кӀи-кӀи очкаби тӀасан хун. Гъозда бихьула буго, хӀанчи жидего захӀмат бугеб куц, гӀолохъанлъуда рукӀуда биччара заманалда ракӀ бухӀ. Жакъа хӀанчи жив-жив гӀолохъанчияс пикру гьабизе ккола, гъоле гъоб кӀодолъараб мехалъ жидеего цӀакъ захӀмалъи букӀине бугеб куц гъоб. КӀвахӀаллъиги бачӀун чиясулъ. чиясул канлъидалъул, жиндаго лъайчӀун чиясул канлъидалъул. Чиясе гьединго гӀинкълъи букӀа, цоги батӀаб щиб буго хейлъ гьамила чиясул загьирлъулебщинаб жо, гъов чияс гӀолохъанчиясда хӀанчиго бихьуа, гъов чияс хӀанчиго жиндего дарслъун гьабизе ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Нужеца пайда босейила щуго жоялдаса, щуго тӀаде бачӀинелде». ТӀоцебесеб абуабго гӀолохъанлъил. Нужеца гӀолохъанлъиялдаса пайда босейила нужеде тӀаде херлъи бачӀинелде. Цоги нухалъ абуабго, гъоб херлъи тӀаде бачӀун хадуб, гӀолохъанлъуда букӀараб жо гъов чиясда гьабизе кӀоларо. Гъов чияс гӀолохъанго гьабизе ккола херлъи тӀаде бачӀинелде. КӀиабилеб, нужеца сахлъиялдаса пайда босейила унти тӀаде бачӀинелде. Сах вукӀаго кӀолеб жо чиясда унтараб мехалъ кӀолеби? КӀоларо. Унтараб мехалъ чи бусаде ккола. Я как базе кӀолгъоса вегун вукӀа, я кӀусун вукӀа, гӀолохъангоги хӀал дособ гьабизе кӀоларо. Сах вукӀаго. Унтарав чиясда гуронани лъаларо сахасул къимат. Гьелъ сах вугев чияс балагьизе ккола унтарав чи кин вугев. ХӀанчи дир возможность буго гьеб гъосда хӀанчи кӀола гьечӀеб жо гьабизе. Къимат гьабизе ккола гьеб заманалъ. Нилъеда унтараб мехалъ гуронани, гьединги гьанчи цо чи унтун бусаде ккараб мехалъ, гьеб мехалъ гуро нилъеда Аллагьги ракӀалде щоларо. Унтараб мехалъ гӀолохъанлъиялдаса цин цӀикӀкӀун гьабизе лъугьуна нилъ гъоб гӀибадатги тӀагӀатги. Но унтараб мехалъ нилъеда кӀоларо, гӀолохъанлъи вукӀараб гурун. Гьединго регӀараб заманалдаса пайда босейила нужеца машгъуллъи тӀаде бачӀинелде. РегӀараб заман, хасго гӀолохъанаб заман. Хасго гӀолохъанаб заман буго регӀараб заман. Гьев чияс гьеб гӀумрудаса пайда босе ккола, машгъуллъи тӀаде бачӀинелде. Цоги жо гъосе тӀаде бачӀинеде гъоб. РегӀизе толареб жо тӀаде бачӀуна нилъеде всё равно. Гьединго Аллагьас кьураб боцӀи-мал, гьелъул къимат гьабейила, мискинлъи тӀаде бачӀинеде. Цо чиясул рес буго, Аллагьас боцӀи-мал кьун буго, Аллагьас нахъе босана гъосухъа гъоб. Щиб ракӀалде бачӀун гъосде? Огь, бугеани гъоб хӀанчи гъоб бечелъи, жинца гьабги, гьабги, гьабги гьабилаани. Цо пайда гьабилаанилаха. Гьединго щуабилеб буго, Аллагьас нужее кьураб гӀумрудул къимат гьабейила нужеца, хвел тӀаде бачӀинеде. Аллагьас нилъее кьураб гӀумрудул къимат гьабизе ккола, диналъул вацал, хвел тӀаде бачӀинеде нилъеде. Давай ханчи нилъ. Цон нилъеда цадахъ вукӀарав, велъа-хинлъиялда вукӀарав, диналъул вац, цо столалда нахъа кӀусун вукӀарав, цо жамагӀат какда цадахъ чӀун как балев вукӀарав. Жакъа кив вугев? Хабалъ вуго. Мисалалъе, нилъер диналъул вац. Цо нилъго гӀадин вукӀарав чи вуго. Цо нилъго гӀадин вукӀарав чи вуго. Гьанчи вопрос бачӀуна, мисалалъе босун, Аллагьас изну кьун букӀарани, Аллагьас изну кьун букӀарани гъов хварав чиясе тӀаде вахъине. Гъов чияс щиб гьабилеб букӀара? Щиб гьабилеб букӀара гъос? Гъов чи цӀидасан жиндирго мисалалъе квешабщинаб гьабула гӀумру гъосул тӀибитӀун букӀун батани, гъодейищ гъовсин вугев? Яги тавбуги гьабун лъикӀа гӀамалдейищ гъовсин вугев? Щиб гьабизе букӀара гъос? Тавбуги гьабун лъикӀа гӀамалде вуссинарун шав. Щай? Гъосал хвел бихьун буго, гъособ хвел чӀамун буго. Нилъеда жиги хвел бихьун гьечӀо, нилъеца чӀамун гьечӀо. Нилъеда гъолъул къимат жиги лъаларо. Чанги хварав чияс Аллагьасде гьарула: «Я БетӀергьанин, цо калима, ла илагьа иллаллагь абизе калима, гьеб абизе ракьалде риччайин жавин. Гьеб калима абизе заманха». Гьеб заман гъозие гьечӀо, гьеб заман гъозие кьоларо Аллагьас. Гъозие кьун букӀана, нилъееги кьун буго. Гъозиеги кьун букӀана гьеб заман Аллагьас гьеб абизе. лъикӀ гӀамалги гьабизе, заманалъул къиматги гьабизе, но гъоб гъозие тӀокӀаб гьечӀо. Жибго хӀанчи нилъее буго гъоб. ХӀанчи нилъее буго, щай нилъ жеги чӀаго руго. Жиб-жиб минут, жиб-жиб секунд нилъер буго хӀанчи. Гьелъ нилъеца къимат гьабизе ккола, гьелъул, диналъул вацал. Гьелъ нилъеца къимат гьабизе ккола, нилъее Аллагьас кьун бугеб гӀумру, гьеб хвел тӀаде бачӀине. Нилъ Аллагьас рижаралдаса нахъе нилъер хӀалбихьула буго Аллагьас. Нилъер гӀумруго буго Аллагьасул хӀалбихьула ина. Нилъ гьединал руго. Нилъер хӀалбихьула буго Аллагьас. ТӀадегӀан Аллагьас гьедин Къуръандаги абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Аллагь гьев вугила дила абулебго. ТӀадегӀан Аллагьас абулаго, гьев Аллагьасин хвел бижанила чӀагогун. Хвелги бижанила, гьеб чӀаголъиги бижанила дила. Нужер хӀалбихьизе лъикӀал гӀамалазулъ. Аллагьас хӀисаб гьабе нужеца гьаниб абуабго: الذي خلق الموت والحياة. Аллагьас хвел рехсон буго цебе. Аллагьас щай абичӀеб: الذي خلق الحياة? ЧӀаголъи щай абичӀеб Аллагьас цебе, хвел щай рехсараб? Щайгурелъул, хвалил чи хун хадуб цӀияб гӀумру байбихьула чияс. ЧӀаголъиялдаса къимат бугеб жо хвел букӀиналъ Аллагьас мавт, хвел рехсана цебе. Нилъее важин жо буго щиб жо? Нилъее важин жо буго дуниял нилъеца кин тараб? Куфруялдайищ тараб? Яги иманалдайищ тараб? Гьелеб жо буго нилъее важин жо. Нилъеца хун хадуб цӀияб гӀумру байбихьула, кинго байбихьизе бугеб нилъеда бараб буго. Дуниялда кин нилъ хьвадун ратанги. Гьелъ, диналъул вацал, ТӀадегӀан Аллагьасги гьениб цебе гьеб хвел рехсана, гьедин гъоб чӀаголъиялдаса къиматаб важин гъоб букӀиналъ. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе, хириял диналъул вацал, тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.